Talofa le tatou Matagaluega i lenei taeao Sapati Paia o le Atua. Talofa! A o le i amataina le tatou sauniga i lenei taeao, ua mua ona ou aumaia se upu mai le Afioga Paia a le Atua e tomua ai le tatou faafeiloaiga i lo outou paia ma lo outou mamalu aemaise foi o le tatou galuega aoao SISTEC Samoa. Maua mai lea i le muamua o le Korinito, o lona mataupu e 14 a o lona fuaiupu e 58. O lenei, o ou uso pele, ia outou tumau ma le lē faagaeetia, ia alualu lo outou faamalosi i le galuega a le Alii ma le lē auloa. Ina ua outou iloa, e le se mea faaleaoga lo outou tautiga i le Alii. Amen. O upu ia a le aposetolo o Paulo na faamalosi ai i lana Ekalesia i Korinito. Faapena le faamalosiau i lenei taeao, e viia le alofa ma le agalelei o le Atua i lo outou soifua ma si o matou nei ola. Na o tatou faimalaga mai i lena tausaga ua tuanai atu, i le tele o faigata ma puapuaga, faamai, o le malaga saua le maliu ma le oti, faalavelave ono lamatia ai lo outou soifua ma si o matou nei ola. Peitai o le aao laveai o le Atua, ua laaloa ai le malaga saua le maliu ma le oti i totonu o si o tatou Matagaluega. E ui lava ina amia le toaitiiti, peitai ua tuua le toatele o i tatou. Na tatou faapea ifo ai lea i o tatou loto i lenei taeao, o ai lava i tatou o auauna le aoga, ua alofa mai ai le Atua ia te i tatou. Peitai o le Atua, o le alofa lava ia. O lona alofa e mai le amataga seia oo i le gataaga. Amen. Na le faaitiitia ai lea o le viiga, le faamanu ma le faaneetaga, ia foi lava i le Atua le viiga e faavavau, faavavau lava. A o lenei taeao, e muamua ona faatalofa i le tatou galuega aoao SISTAC. O le a ou le oo i o latou paia ma o latou mamalu i lenei taeao, auā o le Sapati o le Atua e le soona tautala ai se tagata Amen. i ana lava upu. Peitai, o outou mamalu ma o outou paia, nuunuu atu ia faatini o tausala. I le susu le susuga i le Taitai Aoao, Alaimoana Uipapu, o le ua tofia e le Atua, taitai le galuega aoao SISTAC. Faapea le susuga i le Failautusi ma le aao tusitusi. Tainane ia taitai Matagaluega i Matagaluega e fia o le galuega, Ia faamanuia le Atua ma faatalofa atu i le Suafa manumalo o Iesu Keriso i lenei taeao. Faapea le vaega o le aufaigaluega paia a le Atua ma o latou faletua, o lo o tala faauto i lea itu ma lea itu o lenei lalolagi. Ia faamanuia le Atua i la outou galuega. Foai le malosi i le tino, silisili le agaga, e auauna ai mo le Atua ma talaina Lona finagalo, ina ia maua ni agaga e faaolaina mo Iesu ma Lona Malo. Ae tainane foi o le vasega faifeau malolo faapea faletua malolo, tinā matutua ma tamā matutua, o le loaloa o le tatou galuega aoao, ia faapea ona i ai le agalelei o le Atua i lo outou soifua tuuina atu e auauna mo le Atua manu lava o tatou maua le avanoa. Aemaise nai a tatou fanau autalavou, o vae ma lima o le galuega a le Atua mo a taeao. Faamanuia le Atua, faapogisaina outou mata i mea o lenei olaga, a ia alofa le Atua e uumauina lo outou ola, auā o outou o vae ma lima o le manuia o le galuega mo a taeao. Ona liliu lea o le ala o le lupe i totonu o si o tatou Matagaluega North West Division i lenei taeao. Faatalofa atu i le susu o le susuga i le Taitai Matagaluega ia Nele Afereti ma le faletua, aemaise le nofo a alo. Viia le Atua i le ola tului. Viia le Atua i le ola ma le malosi o le ofoaiina ia te i laua. E mamao ala tatou te va ai, peitai, lo laua pulu naunau mai i lea Sapati ma lea Sapati, ua mafai ai ona faataunuuina o lenei faamoemoe i totonu o le tatou Matagaluega. Faatalofa atu i vasega o faafeagaiga ma o latou faletua, susu le susuga i le Taitai Toeaina o le Matagaluega ma le vasega toeaiina, susu le susuga i Taitai Tiakono vaega e lua o tinā ma tamā, faatalofa atu i le Suafa manumalo o Iesu Keriso lenei taeao. Aemaise foi o tinā matutua ma tamā matutua o i latou ia o lo o ula le mulila ma tuuina atu le tatou galuega i luma o le Atua, ina ia faapea ona tupu ma ola le galuega. Faamalo i lo outou faiva alofilima. Ae le gata foi lea o nai a tatou fanau, ia alofa le Atua, umia pea lo latou ola, ina ia faapea ona latou tutumau ai i le upu moni ua tatou i ai. Ae afai ua i ai se tasi ua asia le tatou mafutaga i lenei taeao, faatalofa atu i le Suafa manumalo o Iesu Keriso, o lou susu mai ma lou auai mai, o se faamanuiaga lea mo i matou. Ae le i faaumaina la le tatou faafeiloaiga, e tatou te tuufaatasi o tatou loto i lenei taeao, ina ia faapea ona afio mai le Agaga Paia e taitoaluaina mai tatou, aemaise o le Peresetene Aoao o le tatou Ekalesia, o Iesu Keriso lea, auā e fai fua le tatou galuega pe a aunoa ma le Agaga Paia o le Atua. Tatou faapea atu i le Atua, o i tatou lava o tagata faatauvaa i luma o lana tilafaga i lenei taeao, ina ia mafai ona faamaualalo o tatou loto, afio le Agaga Paia ia te i tatou i lenei taeao. Ia o le a faaalia le tatou faaaloalo, le tatou tutulai, na amataina le tatou sauniga o le Aoga Sa i Ofese 397, le Alii ua faafetai. Lou lelei o tatou faamaualalo i luma o le Atua e ala i le tatalo. E paia, e paia, e paia lava oe e le Atua. E mamalu, e mamalu, e mamalu lava oe Ieova. E silisili, e silisili, e silisili lava oe o le tupu o le lagi ma le lalolagi. Ua matou omai, faamanuina oe, le Atua o le agalelei, o le Atua o le alofa. Pe a matou toe manatu i le Atua, le matou savaliga lena tausaga, seia oo i lenei itula taeao ua e toe faaulufale lou nuu o ou tagata o le faatuatua i le Sapati muamua o lenei tausaga. O lou alofa le Atua, lea na e auina mai ai lou alo pele toatasi, o se taulaga e le mafai ona matou totogiina. Faalavaau le satauro, ona o so matou, ina ia mafai na e fetalai le Atua, ina ia aua aua ne i fano se tasi. I o matou loto i lenei taeao le Atua, o le agaga o le faafetai atu ia te oe. Auā o lele ua mafai ona toe ulufale o lou nuu i le amataina o lenei tausaga e 2023. Le Atua, avea o au ma sui o si o matou galuega i North West nei, ma sui le alii i luma o lou nofo alii. Mai lava i lau auauna taitai ia Pastor Alamoana Uili Papu le alii e ma le Komiti Aoao. Niu Sila, Ausetalia, Samoa, Hawaii e oo mai i Amerika nei. O lou viiga, o lou viiga, o lou viiga e faamaualugaina pea lava lea. Mai le taele o loto o lau aufaigaluega seia oo se toe tagata o lau galuega Samoa. E viia, e viia, e viia oe le Atua, le viiga. Tama i lenei taeao, taitai malaga mai matou le amataina o lenei tausaga, ina ia mafai ona matou tini taunuu i taimi uiga ua atofaina, a o matou savavali ina ia aua ne i o matou vaivai. Faatumauina i matou lena faatuatua Tamai, a o matou maua le avanoa e vaavaai atu ai i lau faasinomaga mo i matou. Le Atua, afio mai, afio mai i lenei Sapati. Taitoaluaina o lau aufaigaluega totofi ua e filifilia ina ia mafai ona matou ola i upu mai lau Afioga e fofogaina i o latou fofoga i lenei foi Sapati i so o se tofa, ina ia faatumauina pea i matou mo oe le Atua le Tama. Avea lenei taeao o upu o la latou faaaogaina o se feau ua e filifilia, o le a auala mai lau auauna, o se fugalaau manogi e puaina le sasala ma ola ai se ua faavaivai, a ua matou ulufale lenei tausaga i lou alofa ma lou agalelei. Fesoasoani mo i matou lenei Sapati le Atua. Faiaoga ua tofia mo vasega nai fanau iti le Atua le Tama. Foai ai latou le loto le faamaoni, ina ia aoaoina nai a matou fanau, ina ia mafai ona matou ola faatasi ma matou savalia taimi uiga o le olaga o lo o matou agai atu i ai. O se ua ulufale i lou malu lenei taeao e le masani ai i ou Sapati paia. Ua ina le agaga o lau afio faamalamalama faafiafiaina o lona loto, ae ia mafai ona ulufale se feau ua e saunia mo i matou lenei Sapati. O le matou tatalo lea le Atua i lenei taeao, tali le nuu o le Atua i lenei taeao, po o le a se faalumaga ua atofaina mai e le Atua mo i tatou. Ia ou te manatu, o upu o se pese, o le a manuia ai ia lou finagalo ma lou loto, ia ma faasauni ai i tatou, tatou te talia ia le fetalai mai o le Atua e ala i le sauniga o le lesona o le a tatou faatalitali atu i ai. Ona ou valaau atu lea ma le faaaloalo le tatou Ekalesia mai Uasinitone, o le tou avanoa faapitoa lenei e lagiina ai se viiga mo i tatou i lenei taeao. Faafetai. Solo atu i lalo lau faifeisa se i toe alaga tele atu. Amene. Amen. Momoli le agaga faafetai i le Afioga mai Washington mo lenei kamataga tele ua tuai ai le Atua i le taeao. Ia le itula lenei a o le tatou taapiapi i tatou vasega, valaau atu nei o le a saunia le vasega tagata matutua mo tatou ona tatou taapiapi nei. Faafetai. Lo matou Tama Paia e, matou te olioli i lenei Sapati, ona o le Sapati muamua lenei o lenei tausaga, ua e foai mai ma e faaopoopo mai i Sapati uma lava o lo matou ola. Na matou olioli ai lea i vavega tetele ua e faia mo matou. Ua mavae lena tausaga, a ona e taitai mai lava i matou le Atua i lou agalelei. Matou te talitonu foi e faapena lau Ekalesia Aoao le Atua, lau auauna taitai ma le komiti. Matou te olioli ona o le alofa o lau Afio o lo o tului ai le soifua ma le ola ia te i latou ma i matou, auā lo matou ola auauna mo lau Afio. Matou ole faapitoa i lenei Sapati Agaga Sae, afio mai oe le faiaoga sili, ina ia faiaogaina i matou e ala i lau Afioga i lenei Sapati, ina ia matou molimau i lou agalelei ma lou alofa, saulia i matou mo le ola e faavavau. Faamanuia le faafofogaaga a lou nuu ma lau Ekalesia Aoao, ona o lou Suafa Iesu a matou tatalo atu ai. Amene. O le a maua le tatou le mau muamua lava o le tatou lesona i lenei taeao. O le a maua mai le tusi a le Aposetolo o le tusi o Ekalesia i Korinito, le mataupu muamua, muamua Korinito mataupu e 14, fuaiupu e 26. A maua faitau, ia. Lelei, faafetai tele lava. Fai mai upu a le Aposetolo Paulo i le Ekalesia lea i Korinito. Ae silasila ifo mo o apoapoaiga a le Aposetolo i tagata o le Ekalesia. O lona uiga e atagia mai i le Ekalesia lea i Korinito e tusa ma le faamatalaga a potopoto le Ekalesia, o uiga e potopoto, e tofu lava le tagata ma lana pese. Amen, church? Tofu le tagata ma lana pese. E pese ai. Imagine pe a faapea la o tatou, a o le Sapati o Pesega. O lona uiga e alu lava lenei Sapati e po lava o la e pepese, e auauai e pese. Amen. Fai mai lea o le aposetolo i le Ekalesia i Korinito, o lenei le ausoe, pe faapefea, pe a outou potopoto, ua tofu outou ma le pese. Tofu ma le pese. Ua i ai le mataupu. Ua i ai le gagana i le pese lea. Ua i ai le faaaliga. Ua i ai le faamatalaga. Fai mai lea o le vaega i lalo e taua i lalo pe a pese se tagata, ia faia mea uma e a? E iu ai le faamafanafanaina. Lona uiga, o pese a tagata i le ekalesia lea, e pese, ae fa mea e i ai i le pese. Amen, church? E fa mea e i ai i le pese. Tou silafia foi i tagata tusi pese, a tusi le pese, e taua ia o upu o pese. E i ai ona uiga o pese. E i ai ia mo pese foi mo story song. Amen. Pese foi ia e pese ai te faalogo i le taua o pese. Ae fai mai le aposetolo, e tofu lava tatou ma le pese, a o mea ia e fa i totonu o lau pese. A o le taua la pe a e pese, fai mai le aposetolo, o le taua o lau pese, ia faamafanafanaina. Faamafanafanaina se a? Faamafanafanaina se agaga ua loto momomo. Faamafanafanaina se uso ua vaivai. Faamafanafanaina se uso ia loto tele i le galuega a le Atua. Amen. Le taua la lena o le pese lea e taua e le aposetolo Paulo i le taeao lenei. Ae le o le pese foi lea e tutuli ai tagata. Amen, church. Ae le o le pese foi lea e feita ai tagata. Ma tomumu ai tagata i lau pese. Amen. Lenei tausaga o le a tatou pepese ai i le pese fou. Vaai lau pese. Amen, church. Ona ou fautuaina lea o le tatou lesona, tofu tatou ma le pese i lenei tausaga, a o mea la nei e i ai lau pese. Vaai sau pese. Afai na e pese leaga i le tausaga ua mavae, pese lelei i le tausaga lenei, church. Tatou Ekalesia i le lalolagi aoao, Samoa, pese i se pese lelei. Niu Sila, pese i se pese e ola ai se agaga. Ausetalia, pese i se pese e omai ai tagata. Amerika, na e lelei lau pese, o le pese e ola ai agaga. Amen, church? Ua tatou i ai nei, fai mai lea o le autu o le tatou lesona i le taeao lenei. Tofu tatou ma le pese. Amen. Tafefe ni au sau e asiasi tatou le kau i nei, a la ua fai pesega. Ua pepese. Ae vaai outou, o le taua lenei. Ia vaai la outou, leaga o lea ua vaai foi na iloa loa o le a fai le pese, eu loa e tiapolo ia i le tatou screen. Pe loa. Ia a o la e tilotilo mai le tatou Ekalesia i le lalolagi atoa. Ia o le faiga lenei. Tatou Ekalesia i le lalolagi, ia vaai sau sandwich e taumafa a o lea se i lula atu le tatou, ia le tatou screen. Tausaga lenei, Ekalesia, tofu tatou ma le pese. Amen. A o mea la ia e tatau ona i ai i lau pese. Muamua, ia i ai se mataupu o lau pese. O le a le mataupu? Ina ia faamatalaina i lau pese le uiga o lau pese. Amen. Ae le o le lua, o le gagana e gagana ai lau pese. Pule oe po o le a le gagana. Amen. Pe gagana Peretania po o Faasapani po o le a le gagana. A o le gagana o lau pese, tusa o le fati o le pese, ia malie ma lelei e fia faalogologo i ai tagata. Amen. Lenei tausaga ia lelei le fati o lau pese. Amen. Tolu, o le faaaliga e tatau ona pese ai lau pese. Tusa o le sili ma le lumanai ma le faamoemoe na e faia ai lenei pese. A o le mea mulimuli, o le faamatalaina o lau pese, o le feau. Aumai ai se feau i lau pese. Amen, church. Ia mai la outou. A uma la, fai mai lea o le aposetolo o Paulo, o le pese la lea e te pese ai i lenei tausaga, o le pese o le faamafanafanaina. Amen. Lea na pese ai ia le susuga ia Papalii i le taeao lenei. Toeitiiti lava le pese Papalii i lenei Sapati. Toeitiiti lava pese Papalii i se isi pese. A foa, ae faafetai i le Atua. Silafia le Atua, e i ai le pese e tatau ona pese ai Papalii i lenei tausaga. Faapena tatou. Ae vaai po o le a sau pese. Aua le faia se pese e te tulia ai nisi. Amen. Ae vaai lava se pese e ola ai se agaga. Tatou ola i le aposetolo ia Tavita. A matou faitau ia le faamatalaga a Tavita, ia Ia faafofoga loa lea ia Tavita. Fai mai Tavita, ia outou pepese atu iā Ieova i le a? Pese fou. Pepese iā Ieova i le pese fou. Soia le pese, pese tuai. Soia le toe pese ni pese e tutuli ai agaga. Samoa, aua le toe pese na pese. Tatou Ekalesia, aua le toe pesea ni pese tuai. Ae pese le pese fou lea e fai mai ai Tavita, ia outou pepese atu iā Ieova i le pese, pese fou. Aisea? Auā o ia na faia vavega. O lona aao taumatau, o lona aao paia, ua ia faia ai le ola. Fai mai le tatalo a le susuga ia Vaasili i le Sapati lenei, lea na fai ai tatou talosaga, o le o le a fofogaina lau Afioga ia tu ma le laau, ma le laau e faatonutonu ma sasa ai. Tiakono, aumai sau laau. A fai fai mai, ia lenei tatou faasolo, se i faasolo le faamatalaga a Tavita, ua molimau Tavita, ia, ia a lalaga iā Ieova le lalolagi uma, ia leotele lava, a lalaga fiafia ma ia fai pesega. Amen, church. Fai mai, a lalaga iā Ieova le lalolagi uma, i itu e fa o le lalolagi, ia leotele lava. O lona uiga o le pese e te pese ai, pese loa e tele. Ae le o lou sau e te pese mai, Haleluia, haleluia. Ia o ia a fia faalogo i lena pese. Ae pese loa e tele. Ma ia alalaga fia, ia vala, a oo ina e pese loa e tele, o le o tagata la e faalogologo, e alalaga fiafia. Amen. Ia lelei se i tatou faasolo, fuaiupu e 8. Ia, ia patilima vaitafe faatasi ai mauga ma le fiafia i luma o Ieova. Ia vai la, fai sau pese e pati ai lima o vaitafe. Amen. A le pati ia peti i lau pese, ia se taumafai ia, ia pati ia vaitafe. Amen. I lenei tausaga i lau pese. A fai foi a, e, a le pati le vaitafe, e te vaai atu lava e na o le sousou o vaitafe i le leaga o lou leo. Le sou o le vai. Ah, fai mai le vai se ua lava ia lena, ua matua, matua leaga lau, lou leo. Ah. Ae a oo ina lelei lau pese, na e vaai le pati lava le vaitafe. Amen. Se move, o la, la lona faalatalata ia tatou, e faapena foi le simufo o olaga o tagata. E simufu le olaga o tagata. Ae a oo ina leaga se pese, a ua, ua, ua. Na o misaaga mea e fai. Amen, church. A o misaaga ia mea e fai. Ia lei, le tatou faasolo loa. La tatou o loa i le mau e taitaiina le tatou lesona i le Sapati. A maua faitau, ia. O mau masani ia o le Tusi Paia. Tatou Ekalesia Aoao, o mau masani ia o le Afioga a le Atua, e le mafai ona tineia e tatou. A o le taua lenei, e toe faamanatu ma toe aoao ia i tatou, a o tatou laasia le amataga o lenei tausaga. Na fai mai lea o le mau lea e taitaiina ai le tatou lesona, a o le nuu o e ua iloa lo latou Atua, e faamalolosi ma vaega muamua o le tatou lesona, o le nuu e pepese. Amen, church. O le nuu e pepese. Tofu lava le nuu ma lana pese. A o le nuu e iloa lea, ona i ai lea o le fesili i le taeao lenei. O le a le fesili? O a mea e iloa ai tagata o le nuu lea e pepese e iloa le Atua? La tatou o ae tali le Afioga a le Atua i lenei Sapati. A tatou o i se mau, a maua faitau le faaaliga, ia. Fai mai o tagata ia e le i leaga i fafine. La tatou o i le isi fuaiupu e sosoo ai. Ia. La tatou o loa ae se i faamalamalama tagata o le nuu lea. O mea e iloa ai tagata o le nuu lea e iloa le Atua. Muamua, fai mai faamatalaga le vaega muamua, e le i leaga ia fafine. Ia na tou te malamalama le tatou Ekalesia Aoao i le upu faavaloaga o le fafine o ai? O le ata o le Ekalesia. A o le a tatou o i le mau e faamaoni ai le Isaia lena le, a maua faitau le mau, ia. O i ua faamatala ai loa le ata o le fafine. Lea e fai mai ai le Tusi o Faaaliga, o i latou e le i leaga i fafine. Tele fafine. O lona uiga o i latou e leaga i aoaoga a le ekale, a ekalesia. O aoaoga a ekalesia, e le i leaga i le tausiga o le Aso Sa. O aoaoga na ua ofi mai totonu. E le i leaga i le tausiga i le faamanatuina o le Kerisimasi lea faatoa uma atu, le Easter. A oti le tagata ua pese i le lagi. O aoaoga na ua ofi mai totonu Ekalesia, a lea e fai mai ai le faamatalaga i le Faaaliga o le Mataupu 14, o i latou e le i leaga i fafine, o aoaoga a fafine, o aoaoga a Ekalesia. Silasila foi la outou i ai. Fai mai lea o le Isaia lea, o lea aso e taofi atu ai e fafine e toafitu i le tane e toafitu o le numera atoatoa. Fitu o le numera tele. Ae fai mai o fafine ia e taofi i le tane e toatasi. Na tou te silafia o le tane o le ata o Iesu ke ma lana Ekalesia. A o fafine ia e taofi i le tane e toatasi. Ia vaai la outou i le mea a fafine ia e fai. Fai mai lona faamatalaga, e faapea atu, matou te aai lava i a matou lava mea aoaoga lena ua ofi mai i totonu faaaliga o i latou ia e le i leaga i aoaoga a fafine. E a? Fai mai e taofi le tane toatasi, ae pule lava latou i a latou lava meaai e ai. O lona uiga, e ai lava latou fasipuaa, e ai lava latou fee ma ula, paa ma mea inosia o lo o taua i le Tusi Paia. Ae a? Ae taofi lava ia Iesu, le suafa o Iesu Keriso. E ola i le suafa o Iesu, e alalaga i le suafa o Iesu Keriso, ae ai lava latou meaai e masani ai. Ai lava mea inosia e masani ai. Ia ma le isi la mea, matou te oofu lava i o matou lava ofu. O le ofu o le ata o le amiotonu a Iesu Keriso e 100%, e mama, e matagofie. Leaga o le tatou amiotonu, fai mai le perofeta o Isaia, o le amiotonu o le tagata o le mai. A o le ata lea o fafine ia, fai mai, e ofu lava matou i o matou lava ofu, e pule lava matou i a matou lava mea e fai. Tau lava o lou suafa Iesu, tau lava o lou suafa e igoa ai matou, o matou o le Ekalesia a Iesu, ae ai lava mea inosia. Ae pule lava matou i a matou lava mea e fai. Matou te o lava e tausi le Aso Sa, o le aso na maliu ai ma toe tu ai Iesu, e le gugu le Tusi Paia i lena mea. E le i fai mai Iesu e toe tu mai o loa e tausi le Aso Sa, leai. A o mea na fai mai le Afioga a le Atua, e pule lava matou i o matou lava ofu. Ia vaai la outou i le mea i lalo. Tau ina igoa i matou i lou igoa, e a? E aveese ai lo matou luma. Iesu, pau lava o lou igoa e faaigoa ai a matou Ekalesia, e aveese ai lo matou mataga, ae pule lava matou i a matou mea e fai. Tausi lava le Aso Sa ia o le aso faapaupau. Faamanatu lava le Kerisimasi ia e le o le mea fai mai le Tusi Paia e le i fanau ai Iesu. Tausi lava le Easter. A oti le tagata la ua pese i le lagi. Pule lava matou i a matou lava mea. Iesu, tau lava o lou igoa, matou te alalaga i ai. Matou te alalaga i lou suafa Iesu, mea na fai mai Iesu, toatele latou fai mai i le aso le Alii e, le Alii e. Ae a? Ae tou te le faia mea ou te fai atu ai. Le ata la lena, o lea fai mai, o tagata ia e iloa le Atua, e le i leaga i fafine. E le i leaga i fafine. Ia vaai la outou. Lua, o taupou i latou. Amen. O taupou. E na tou te silafia taupou. E le gata i lea, tolu, e mulimuli i le tamai mamoe i mea e alu i ai o ia. E a? E usitai e ala i le Afioga a le Atua. Mea na fai mai Iesu i le Ioane 6:63, e le aoga le tino i se mea, a o upu ou te fai atu ai, o le agaga ia, o le ola foi ia. Le Afioga a le Atua, e a? E usitai i ai i latou ia, e mulimuli i ai. Mea lona fa, e faatauina mai i tagata. O tagata ia, e piki mai i tagata. Amen. Pei lava o le au a tatou foi lea o le Toa Samoa lea e soli sapati ai isi. Amen. Tele le au soli sapati i le tatou Ekalesia Aoao e matamata le Toa Samoa. E piki mai i tagata. O tagata la ia, e le i leaga, e piki mai i tagata, e faatau mai i tagata. Lima, o e ua faapolopoloina mo le tamai mamoe ma le Atua. O special le Atua. Amen. Special le Atua. Ono, e le iloa se a? Ia vaai la i le mea lona ono lena. E le iloa se pepelo i o latou gutu. Leai se pepelo. Tagata na le fai mai ai o tagata o le nuu e iloa le Atua. E le tala pepelo. Tatou Ekalesia Aoao faamolemole, O tagata ia e manaomia ia i ai le tatou Ekalesia i le lalolagi atoa, tagata e le iloa se pepelo. Amen. E le iloa se pepelo. Ae mea lona fitu, e le pona i luma o le Nofoalii o lea, e leai se ila, e leai se pona. E leai se pona i luma o le Nofoalii o lea, o le Atua. E le la tatou faasolo, tatou o i le faaaliga. Ia, ua ita foi le tarako i le fafine. O le tasi lenei mea e iloa ai tagata o le nuu o le Atua. E a? E iloa e tausi poloaiga a lea, e tausia poloaiga a le Atua. Faafetai i le tatou Ekalesia, faafetai i le tatou Matagaluega i North West, tiga le mamao ala, ae pele ia te outou le Sapati o le Atua. Leaga o le part o le poloaiga a le Atua. Poloaiga e 10 a le Atua. E le gata i tausi poloaiga, ae taofi le mau ia Iesu ke Keriso. O le a tatou faasolo pea, Esekielu 22, ia. Le fuaiupu le 12. O le a tatou o i le fuaiupu e 20. Ia faiaina foi i ou Sapati. Ia lelei, silasila foi la outou i ai. O le fuaiupu e 12, lea na tatou faitau ai, o Ieova e faapaiaina lona nuu. Amen. Le fuaiupu lena e 12. Leaga o le Sapati o le faailoga e iloa ai le Atua moni lava e toatasi lea e te auauna i ai ma e ifo i ai. Sapati lenei o le Atua tatou te iloa ai. Fuaiupu la lena e 12. A o le fuaiupu e 20, fai mai loa le Atua i le fuaiupu e 20, ia outou faapaiaina ou sa. O lona uiga, o le vaega a oe e fai. O le vaega aʻu e fai, ia e faamamaluina ma e faapaiaina le aso Sapati o le Atua. Aisea? Leaga o le Atua ua ia faapaiaina oe ma lou aiga. A o lau vaega e fai i le fuaiupu e 20, ia e faapaiaina loa ma e faamamaluina loa le Sapati o le Atua. E foi outou e ono aso na aumai e le Atua. Amen. Ono aso na aumai e le Atua i le tagata e pule ai, fai ai le mea e loto i ai. Ae tasi le aso o le Atua, o le Sapati o le Atua, o le aso lena e pule ai le Atua, e le toe pule ai se isi o tatou. A tou te iloa le mea ua tupu nei? Ua oo lava i le aso o le Atua, ua manao le tagata e pule uma i aso uma e fitu. Ekalesia Aoao, a o le a le aso o le a pule ai le Atua? Na aumai loa lea, ia outou faapaiaina ou Sapati. Lelei o le a tatou faasolo. Leaga o le Sapati o le Atua, e iloa ai le Atua lea e te auauna i ai. Amen, church? Iloa ai le Atua lea e te auauna i le Sapati o le Atua. Ia lelei o le a tatou faasolo. Luka e 46, ia, ua oo foi o ia i Nasareta, na tupu ai o ia, na ulufale lea o ia i le sunako i le aso Sapati, o lana masani lea. Ua tu foi. Amen, church. A e nofonofo i le fale i lenei Sapati ma e moemoe i le fale, auoi, tafefe. A o le masani a Iesu, ia vai la outou, le masani a Iesu, e toaga Iesu e alu i le sunako e tapuai i le aso sa. Fai mai lea, o le masani lea a Iesu. E le o fai mai, e toaga e moemoe pe a oo i le Sapati, o lana masani lea o le moe. O le masani a le tagata lea, o le moemoe a le Sapati. A o le masani a Iesu, e alu i le sunako i le aso sa. A o Iesu lea i inei, o Iesu lea tou te faafofoga i ai e le o au. Ia lua, o le masani a le nuu o le Atua, o e faalogologo, e o e faalogologo e ala i le afioga a le Atua i lea Sapati ma lea sa. Se i ou faamatala se tala i le tatou Ekalesia Aoao. O le tala e taua. Tou te iloa le maseesee o tatou lea na i ai, Oka se maseesee o le aisa, sesee uma taavale. Ae 3 itula na ou sau ai i Sialo i inei ou te faia le tatou Sapati atoa, a o le toatele o tatou e le i loloto ai ina ua maseesee. Ae na ou sau lava i le maseesee o le auala, ou sau lava fetaui esikeki taavale, ae leaga na ou tau i le Atua i le vaiaso, le Atua, faaavanoa le auala mo maua, leaga o lea ma te fia lolotu i Pole i le Sapati. Ia a o uso a tatou alii e nonofo atu i i le alii a ua fefefe e omai. Amen. Faapena foi le tatou Ekalesia Aoao. Se aua e te moemoe i le fale, ae alu i le sunato i le aso Sapati, alu e faalogologo i le Afioga a le Atua, faamatala mai le Afioga a le Atua, ona e savali ai lea e faia le finagalo o le Atua. Amen. Ia lelei, se i tatou faasolo pea, vaega, ia ua ova le tatou lesona. Vaega lona lua o le tatou, o le nuu e pepese. Vaai o lea e tauave lava le pepese leaga e taua se pese fou. Amen. O le nuu e pepese, faamalolosi ma fai mea tetele mo lea, mo le Atua. Lelei. O a mea tetele e mafai e lea nuu ona fai mo le Atua? O le a tatou faasolo i le mau. A maua faitau le Ieremia, ia. Ae te le i faia se mea tetele nei tausaga, o le vaega muamua e te faia, valaau i le Atua. Amen. Muamua valaau i le Atua. Samoa, a toe fai ni tou mea tetele, valaau i le Atua. Ausetalia ma Niu Sila, faapena foi tatou. Amerika, na e lelei outou tou te valaau lava i le Atua. Ma le leai lava se tatou mea e faia. Valaau i le Atua. Aisea? E vaai la, ona tali mai lea o le Atua. A tali mai la le Atua, fai mai loa lea, e faaali mai e le Atua ia te oe, o mea tetele ma le faiga, ma le faigata. Muamua valaau i le Atua, muamua fesili i le Atua, le Atua, o lea o le a ou faia le galuega a lau afio na e valaauina ai au. Ae alofa faailoa mai, faaali mai, o le a le auala e mafai ai e au. Lelei se i tatou faasolo. Fai mai loa o mea ua e le iloa. A maua faitau le Salamo 117:1, ia. Ia vaai foi outou. Fai mai loa le Afioga a le Atua, ia taitai e Ieova mea uma e te faia. Taitai e Ieova mea e te faia. Ia leoleoina e Ieova au mea e fai. Fesili i le Atua, valaau i le Atua, tali mai lea o le Atua. Ae fai mai foi ia Tavita, afai e le leoleo Ieova le aai, matalafua oe e leoleoina. A lea, ia taitai e Ieova a tatou mea e fai. Amen, church. Ma ia leoleo e Ieova au mea na e fai. Vaai po o a au mea lea o le a fai i lenei tausaga. Aua le toe faia ni au mea nana i le la tausaga. Ae vaai au mea ia o le a fai i lenei tausaga, ia leoleo Ieova. Ia iloa e Ieova au mea la e fai. Amen. Vaai po o fai ni au sefuluai. E sao? Afai e le o faia ni au sefuluai, la e silasila, la e leoleo Ieova. Silasila Ieova, la e te le o fai sefuluai. Ia, lelei, se i tatou faasolo. A maua faitau le Filipi e 22, ia. Vaai foi la outou i mea ia lea e lisi mai i le mau lea. Muamua, galulue ai, galulue ai ai. E i ai ia ata kalate foi ia tou te kalate ia le ia sapati. Ia ia ia. E faapena. Alii ia e le manaomia se ia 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 i lenei tausaga. Ae manaomia le galulue ai ai mo le manuia o le galuega a le Atua. Amen, church. Ia outou galulue ai ai. Galue, galulue ma le matau. Ai foi outou, o tofiga ia ua valaauina ai tatou i lenei tausaga, e le o ni au tofiga. Ae tele taimi alii, a e loto lava e te alu e fai mea a lou aiga, tiai lava tofiga e pei o le tiaiga o le fasifai. Na e alu lava lea masina atoa o e alu, na e sau foi lea e toe manao foi e te toe nofo i tofiga. Leai, viia e le o ni au tofiga. O tofiga o le galuega a lea, a le Atua. A lea e fai mai ai, a e galue, se galue ma le mata'u. Galue ma le mata'u i le Atua. Amen. Ia vaai la. Aisea? Galulue ma le gatete. Alii, ia lou uiga e galue ma le mata'u, a ia e faaeteete. E a? E te le o gatete i lenei tausaga? A e le gatete lona uiga ua pasi le faamasinoga ma oe. Fai foi a e latalata i le uila, a, e te latalata i le uila, se, se. A o isi tatou, tiga na papai i le uila ua le seia. Aisea? Ua masani ai. Ua masani ai. Ae galue ma le gatete. O le valaauina o tatou e le Atua, se e te gatete i le tofiga la e fai. Ui, pe te ua mua ou lima. Tatou alii ua matua le gatete lava i le isi taimi lena. Galue ma le gatete. Fa, aisea? Ina ia faaolaina ai o, o le mafuaaga faaolaina. Ina ia faaolaina i tatou. Ia lelei se i tatou faasolo pea. Fuaiupu 13, ia, auā o le Atua, o ia le galue i totonu ia te outou i lona finagalo alofa, na ia outou loto sole ese. Se ma le ese ame. Vai o le Atua fai mai o la e galue. Galue mai le Atua i totonu ia te oe. Ae la e galue mai le Atua, e galue mai le Atua i lona finagalo alofa. E le galue mai le Atua ae se ae faapea e toasa le galue mai a le Atua. A la e galue mai i lona finagalo alofa. La e vaai mai le Atua e te le gatete. Mai le Atua, oh, se gatete. O le galuega a oe, galuega a oe. Gatete, toeitiiti o poa oe. Amen, church. Ka fefe pe ana o tatou. Ka fefe pe ana o au. La mea moni ia alii. A vai foi outou, fai mai, e galue mai le Atua ia, i lona finagalo a alofa. Le finagalo o le Atua, na valaauina ai oe ma au. A la e galue mai le Atua, se Pastor Feleti, se vaai sau pese. Ke ke iloa o au na ou pese i le aufaipese. Le iloa e si ou tama ia Kaliaoa. O au na ou malu i le aufaipese a matou. Pepese tama. Ka o le Samoan Brothers. Ou malu ai le o le maua ai lau matuaiga. La vaai la oe le tatagi o le malu a si o Savaii a. Ia vaai la i outou. Galue mai lona finagalo alofa. Fai mai loa o le Atua, Pasa, pese lava oe i lau malu. Lea ua ou galue atu i le alofa. E i ai se isi e talia lau malu. Vaai lenei tausaga, vaai lau pese. Amen. La e galue mai le Atua e faasaosao amio o lau pese. La e galue mai le Atua, vaai, na sese le gota lena, toe faasao. Ia na e pese lava lea. Amen. Pese lea lea. A o le isi taimi e galue mai le Atua, a la ua e ita. O le ita o le mea a Satani. Amen. A e iloa e te ita i lenei Sapati, ona ua faataga e Satani e te ita i lenei Sapati. Amen. Te ita ae le i amata lenei tausaga. O lou ita lava lena e te le faia ai se mea o le galuega a le Atua. Ina ia outou loto ma galu. Taua la o le tagata e fai mea tetele. Ia silasila outou, o le a tatou o loa o le a e sifi i le tala. E i ai le tala o le Tusi Paia ou te fia aumai i le taeao lenei, i le tagata lea na faia mea tetele mo lona nuu ma tagata o le Atua. O le a tatou o i le tala ia Kitiona, ia Konelio, o tala ia Konelio. A maua faitau. Se mai la se amene. O le tagata lea o Konelio, na tou te silafia, o Konelio o le tagata o taitai o le au e toaselau a Italia. O le tagata o nuu ese, Konelio. Ae i ai le mafuaaga na tusia ai le tala lea i le tusi o Galuega, Galuega a lou Aposetolo. Ia vaai la outou, fai mai, o le tagata amio, e amio a le Atua. Oi ka fefe sole. E ka fefe li lenei tagata a. Se i tatou faitau pea ona toe faasolo mai laia lea. Fuaiupu e 3, ia. ia lelei. Vaai la outou i le taua o le tagata. Tagata fai mea tetele i le Atua. Ia silasila foi outou. Muamua, o Konelio fai mai le Tusi Paia, fai mai lau Aposetolo, o Konelio, o Konelia e amio a lea, e amio a le Atua. Oi ka fefeli. E vaai ai foi i le Tusi Paia, tasi lea tagata o lea e tusia i le Tusi Paia, o lana amio o le amio a le Atua. Tatou Ekalesia le lalolagi atoa. O le luiga i lenei tausaga, se amio i le amio a le Atua. Amen. A o le tagata lea o Konelio e amio i le amio a le Atua. Amen. Amio a le Atua o le alofa. Amen. Ia vaai la outou i le amio lea na amio ai ia Konelio lea e faamatala i i. Lua, o Konelio e a? E mata'u i le Atua. E le tioa amio a le Atua. Leaga o le tagata e mata'u i le Atua. A o le mea lona tolu e taua, e a? Se aumai la se amene church. O lona uiga o le tagata e mata'u i le Atua, ae faapena foi lona aiga. O le luiga i lenei tausaga i le tatou Ekalesia, vaai lou aiga. Amen church. Vaai foi outou, a i ai se faaletonu o le Ekalesia, o le faifeau e tautala i amio o le Ekalesia. E sao? E tautala ma saunoa le faifeau i amio o le Ekalesia e tatau ona savavali ai. Ae a tatou aiga? O ai e tautala? E le mafai ona alu atu le faifeau tautala i lou aiga. A o tatou nei o pateliaka, o faitaulaga, o tama o tatou aiga. E te tautala i lou aiga. E a e sao? Aua le tuua lou leo e te tautala i lou aiga i lenei tausaga. Vaai foi ia Konelio, o Konelio, mea na e tau ai Konelio e amio le Atua, leaga e tautala i lona aiga. Ei, matatau i le Atua. Ia outou matatau i le Atua. Se lenei tausaga a le tatou Ekalesia, se tatou matatau mo tatou aiga i le Atua. Mea moni lava. A lea, atoa ma lo... Ia vaai la outou i le mea e soifua ai. A o Konelio, e ave meaalofa e tele i lona nuu. Soleta fefe. O lona uiga, e iloa i ia e i o le tagata e matau i le Atua ma lona aiga, o le tagata foi e alofa i lona nuu. Ia tuua ia leaga e mamao tatou nuu i Samoa, e a sao? A o fea lou nuu? O fea o i ai lou nuu? O lau Ekalesia. Vaai lau Ekalesia. Ke alofa i ai. Amen. Vaai po o i ai se isi o lau Ekalesia o maua se, fia maua se fesoasoani. Ae alofa i ai. Na molimau si o matou toeaina lea i le Sapati lea, ua ama, ua tau sue se fale e o i ai ma si ona aiga. Mai le faatonuga. Fai mai lea saunoaga a le toeaina, manao o le a fai mai le Ekalesia. Ae te i loa ua maua le fale. Amen. Te i loa ua maua le fale. Ae vaai outou, o lou aiga o lau Ekalesia. A e ni se fesoasoani i lou aiga, fesili i lau Ekalesia. Amen, church. Vaai i lau Ekalesia. Aua foi e te fesili i lau Ekalesia, se i ai se 10,000. Ia ona fai atu loa lea o le faifeau, solomua lava lou le sau i galuega a le lotu ae fesili mai i se 10,000. Ae vaai, leaga o lou aiga, ave meaalofa e tele i lona nuu, a o le mea mulimuli, Konelia o le tagata e tatalo i le Atua i aso uma e le aunoa. Tatalo. Amen. You pray for me and I pray for you. Talo le isi mo le isi, talo le isi aiga mo le isi aiga i lenei tausaga, pese se pese fou a le isi aiga i le isi aiga. Amen. Pese se pese fou. A o le mea lona, le fuaiupu lona tolu, tali loa le Atua i le faaaliga e ala i le agelu. Ia vaai la outou, mea lava na fai e Konelio, fai lava e Konelio, ae tali loa le Atua. Amen. Tali loa le Atua ma faaali le Atua e ala i le agelu. Ia vaai la outou, fai mai loa le agelu ia Konelio, le feau lea mai le Atua mai le agelu. Vaai la le feau, Konelio, ua i luma o le Atua au mea na fai. Ua i luma o le Atua Konelio au tatalo. te le iloa ai se tatalo a se isi o tatou alii po ua i luma o le Atua. A. Leaga o isi foi taimi e fai foi outou, a tatalo, se tatalo puupuu. E ala ona le i luma o le Atua le tatalo ona ua tiga vae o le au paia a le Atua i au tatalo. O le isi alii, tiga au faalogo atu ua umi le tatalo, ua tiga. A la e, ia e faamanuia, ia e faamanuia. Toeitiiti lava tau faasefulu le faamanuia, a la ua tiga vae o isi. Toeitiiti lava fai atu le vaega lea ua tiga vae, se ua lava ia na faamanuiaga ua tiga vae. Faapena foi le tatou Ekalesia Aoao, a e tatalo umi, se soia i lenei tausaga. Tatalo puupuu. Amen. Tau i le Atua manaoga uma. O ia o le toe taua i le Atua nisi mea ma le le tali o le Atua. Amen. A vai, a o le tagata tatalo, lua, tagata e fai meaalofa. Ia vai la outou, e tatalo, ae alu e ave meaalofa. Amen. E uma le tatalo, alu loa lea ave meaalofa. O isi o tatou alii, e tele ia tatalo, ae leai lava se alofa. Vai outou, tou alolofa i faifeau i lenei tausaga. A e le alofa i le isi, vaai lau faifeau e te alofa i ai. Tatalo, alofa i lau faifeau. Tatalo, alofa i le taitai Matagaluega. Amen, church. Amen. Fiafia o taitai Matagaluega ia faalogo mai i lau tala. Tolu, e fai ma faamanatuga, e fai ma molimau i luma o lea. Vaai foi outou, o le tala le ia Kitiona, tagata matau, tagata amio atua, e atoa ma lona aiga, fai meaalofa. Ae lua lava mea na sau ma le agelu. Vaai foi outou i mea e lua, tatalo, meaalofa. Ea, ua lava a mea ia e fai ma molimau i luma o lea, o le Atua. Lenei tausaga le Ekalesia a le Atua i lenei tausaga, se toaga e tatalo. Mea foi na e te maitaita ai ma e sau e moe i tatou mea e fai, o lou le tatalo. Te iloa o taimi uma lava i taeao e ala ifo loa le loomatua mai, Hon, ta tatalo. Fai atu na ou tatalo mai lava oo moe alii a lea. Se i fai se ta tatalo. Ia toe oo foi i le afiafi, Hon, tatalo. E laki lava le lemu o le loomatua. E faapena tatou le Ekalesia Aoao. Se toaga e aua te toe tatalo. Ia fai ma fa... A o lau tatalo, vaai foi, o lau tatalo ma au meaalofa, e fai ma faamanatuga i lenei tausaga. E fai ma molimau i lenei tausaga i luma o le Atua. Tofu tatou ma le pese, a o mea nei i lau pese. Ua uma le tatou lesona. Faamanuia le Atua i le tatou Ekalesia Aoao i le lalolagi atoa, i lona taitai, ia aemaise o le Komiti, ia aemaise foi o lenei Matagaluega. Vaai la outou i le vave o le tatou... Ou fai atu foi e le umi le tatou lesona i lenei Sapati, tau ina ia aoga lenei lesona mo outou Samoa, Niu Sila, Ausetalia, ua aoga foi ia matou i Amerika. Ae tau ina ia faamanuia le Atua i lenei Sapati e ala i afioga a le Atua. O lau faaiua o le tatalo, lo matou Tama Paia e, o le viiga e faafoi lava i lau afio e faavavau. Ia viia oe lo matou Atua e faavavau. Faafetai i lau Afioga na matou faalogo ai, e le atoatoa o matou tagata, a o le matou tagi atu e ala i lau Afioga, faamalamalama ina ia liua se agaga, saunia mo le lagi ma le ola e faavavau. Faamanuia i lau Ekalesia Aoao, aemaise si o matou Matagaluega nei, ia i ai lou agalelei ona o lou Suafa Iesu. Amene. Mai le autu o le lesona, pese i se pese malie ae le o se pese e ea paulua a uiga pese i se pese e liua ai se tagata ae le o le pese e pese e tutuli ai tagata o le tatou galuega. Ia, tau ina ia faamanuia tele le Atua tatou mafutaga i lenei taeao. Ia alofa le Atua, foai le maua tele i lana susuga le faafeagaiga o lo o tu i matagi olo aua le taitaiga o le tatou Matagaluega. Ia foai le maua tele aua le laugaina o lana upu faauu i lea Sapati ma lea Sapati, ina ia faapea ona toe tapue ai o tatou ola auauna i le Atua ma Lona finagalo, aemaise foi o tatou tutumau i le upu moni ua tatou i ai. Ia O le a tatou tutula'i ma faaauauina le tatou sauniga o le Aoga Sa i le pese 192, 192 le viiga o le Atua. Le a tatou tutulai pea o le a faiina tatou se tatalo. Matou faafoi lava le viiga i lau afio Tamā, auā o oe lava e tatau ma ono i ai viiga o le faamanu ma le faaneetaga. O lenei ua maea ia le sauniga o le Aoga Sa, e aemaise o le lesona sa matou faafeagai ai. Ua le gata o i matou o tagata matutua, ia ua faapea foi i alo ma fanau o lau Ekalesia. Matou tatalo lea i lau afio lo matou Atua, upu na aoaoina i matou e lau auauna e ala mai lau Afioga Paia, ia avea nei upu o se luitau i o matou loto ma o latou finagalo, e amataina ai foi la matou savaliga lenei tausaga fou ua matou amataina, auā tiute ma faiva ua e toe valaauina ai i matou, matou te galulue a o matou faatali atu pea mo le aso e afio mai ai Iesu lo matou Matai. Matou faafetai upu o lenei viiga na o matou lagi fetaliai ai, o la matou fesili tele lea le Atua i lau afio faamolemole, po o tusia o matou igoa i le tusi o le ola, faamolemole lea Tamā, o matou faanaunauga uma na i lenei taeao, ina ia i ai i matou i le lagi ma le ola e faavavau, ua e saunia ma tapenaina mo i matou. O lenei ua faaiuina le sauniga o le Aoga Sa, e i ai sauniga tāua o loo mulimuli mai, matou tatalo i lau afio ia tumau pea lou agalelei mai, aemaise o lou mafuta mai, ina ia manuia mea uma lava matou te faia, ae tumau atu ai le viiga ia te oe lo matou Atua. Faafetai tele lava i lou faafofogaina o a matou tatalo, faamagalo la matou ifoga lenei taeao, Ona o lou lava suafa pele Iesu a matou tatalo ma valaau atu ai nei. Amene. Omaia tatou te tapuai i le Atua i lenei Sapati. Ou te faitauina upu mai le Afioga a le Atua e taitaiina ai lenei sauniga silisili ona paia. Lou Atua e, le Tupu, ou te faaneenee ia te oe. Ou te faamanu atu foi i lou suafa e faavavau, faavavau lava. Ou te faamanu atu ia te oe i le aso uma lava. Ou te vivii atu foi i lou suafa e faavavau, e faavavau lava. Fai mai upu o le Afioga a le Atua o taitaiina ai lenei sauniga i lenei taeao o lenei Sapati. Fai mai, o lo tatou Atua e ao ona tatou faaneeneeina o Ia, ma faamanu atu i Lona suafa paia, aisea? Auā e faavavau Lona alofa. O le alofa lea a le Atua ua mafai ai ona faataunuuina lenei sauniga i luga le alaea. Pei o le polokalama a le tatou galuega aoao o le lalolagi, ua avea ai lenei Matagaluega a le Northwest i Amerika nei, e taitaiina sauniga paia a le Atua mo lenei foi Sapati. Fai lea o au ma sui o le aufaigaluega, le susu o le susuga i le Taitai Matagaluega, Tuisafua Pastor Enele Afereti, Tina na Galuega ia Mara ma Nofoalo, aemaise le nofo i faafeagaiga ma o latou aiga, toeaiina aemaise tiakono, tamā ma tinā matutua e oo lava i alo ma fanau. Faafeiloai atu le paia ma le mamalu o le galuega a Samoa i le lalolagi atoa. Le susu o lau susuga i le Taitai Aoao, tofia e le Atua e taitaiina lenei galuega a le SISTAC, lau susuga i le Taitai Alaimoana Pastor Willie Papu, o le tina o le galuega ia Tiana ma le Aigaalii. Faamanuia tele le Atua i galuega fai mo lenei foi tausaga o tatou savalia, faafualoa le lua soifua auauna, faatumuina i le mana o le Agaga Paia, tatou te mafuta ai pea ma aoaoina le aiga o le Atua, seia oo i le aso e afio mai ai. Manuia au ofisa le Komiti o le Galuega a Samoa, susu o Taitai Matagaluega, susu foi susuga i faafeagaiga, le itu ma le itu, So se mea o i ai le galuega a Samoa e amata mai lava i Samoa, Ausetalia, Niu Sila, seia oo mai lava i lenei Malo tele o Amerika. Faamanuia atu le Atua i lenei Sapati i lau tapuaiga. Agalelei le Atua, tatala lou finagalo mo tatou loto, a o tatou nofo faatali mo se feau i luga o le fata i le mea silisili ona paia. E ala mai lona auauna Sui Taitai o lenei Matagaluega North West, susuga i le faafeagaiga ia Ite Enele, o ia lea o le a tafe mai ai le vai o le ola mo oe ma au, taitaiina ai taua mo galuega lelei e viia le Atua i lenei foi Sapati. Aemaise o i latou uma ua maua le avanoa e tatou faatasi ai i lenei sauniga i lenei Sapati paia a le Atua. Faamanuia le Atua i lau tapuaiga. O le pese le amataina ai le tatou sauniga ua saunia. Amen. Valaau atu i tiakono, tulai mai mo a tatou taulaga ma fesulua'i. Talu mai aso o outou tamā, ua outou te'ete'e ese ai au tulafono, ma outou le usiusita'i, ma outou le tausisi i ai. Fo'i maia ia te a'u, ona ou fo'i atu ai lea ia te outou. Ua fetalai mai ai Ieova o au. A ua outou fai mai, matou te fo'i atu ma ni a? Pe faoa i le tagata mea a le Atua, a o outou, ua outou faoa au mea. A ua outou fai mai, ni a ea au mea ua matou faoa? Ua outou faoa mea e 10 ai a outou mea, atoa ma taulaga. Ua matua faafanoina outou o le nuu uma lava, auā ua outou faoa au mea. Inā aumaia mea e 10 ai a outou mea uma lava i le fale e tuu ai mea, ina ia i ai mea e ai i lou fale, ma ia outou tofotofo mai ia te au i lenei mea, ua fetalai mai ai Ieova o au. Pe ou te le tōina pupugi le lagi mo outou, ma saa atu le manuia mo outou, ina se ia silisili ona tele. O le a punou mai lou ao, talo. Le Atua lo matou Tamā, matou faafetaia lau afio i lenei itula taeao. Malosi sa faapena ona e foaina mai ia te i matou i lena vaiaso. Matou maua ai le oloa lea matou toe faafoi atu ai le fesulua'i ma taulaga i lenei taeao. Matou ole lea i lau afio, ia e alofa ia e faamanuia ma faapaia i ai. I lou lava suafa Iesu. Amene. Yes. matou Atua, faafetai Tama. Lenei avanoa ua maua si matou Matagaluega, fai ma ave feau mo le galuega aoao aemaise latou ua faafofoga mai. Alofa le Atua ia faaaogaina lou meafaigaluega e faamalosia ma faamausali le faamoemoe ma le faatuatua i lau fanau ia te oe. Faamanuia mai, faamanuia mai faamolemole, ona lou suafa pele Iesu. Amene. O le feau lenei Sapati, lea ua tatou taunuu i le tausaga fou, 2023. Ona ou manatu lenei Sapati, e faamanatu i le galuega aoao, aemaise oe lau uo ua faafofoga mai i lenei Sapati, le taua o le faamoemoe. Le faamoemoe o tatou mai lena tausaga, lea ua tatou taunuu i le tausaga fou. Faafefea lou faamoemoe, sister? How strong is your hope in the Lord? Feau lenei Sapati o lo o maua i le tusi o Eperu. O le tusi Eperu 10 o i o le a maua ai se faamalosiaga mo tatou lenei Sapati. O le mau Eperu 10 fuaiupu 23 faapea, Na tatou taofi mau ia i le faamoemoe, ua tatou tautino atu ma le lē fefo'ifo'ia'i. Auā e faamaoni o ia ua folafola mai. Lona uiga, le Ekalesia a le Atua. O se faamanatu ia te oe ma a'u lenei Sapati, faafefea tatou faamoemoe, Sister? O mau ea lou faamoemoe ia Iesu? E faapena lenei Sapati, ia e talitonu ma mautinoa, Sister, e faamaoni le Atua inā taofi mau i le faamoemoe. If you believe, if you trust, if you understand how faithful God is, my friend, your hold should be tight. Ia mau lou taofi. Ia taofi mau oe ma au, sister, i le faamoemoe. Fai mai le aposetolo Paulo, Afai e gata i lenei olaga mea tatou te faamoemoe i ai, ia ai, se tagata, se lotu, o le faamoemoe oe ma au, sister, o le faamoemoe ia Keriso. Our hope in Christ does not end in this life. But beyond this life, my brother, my sister, there's hope for you and me in everlasting life in heaven. E faapena le faamoemoe po o le faamanatu i lenei Sapati le Ekalesia a le Atua. O le faamoemoe oe ma au e le gata i lenei olaga. It does not end in this world, does not end in this life. Aia! O lo o i ai le lagi le ola e faavavau. Faafofoga i le vaega muamua o tatou faamalosiaga lenei Sapati. O le vaega muamua, e mafua ona e mau lou taofi, taofi mau e oe, you're holding on to the hope, holding on to the faamoemoe, because you trust and believe that God is faithful. And what? It all starts from the heart. Faafofoga le upu le Atua. O lenei le ausoe ua tatou sauloto e ulu atu i le mea sili ona paia ono le toto o Iesu, i le ala fou e ola ai, ua faapaiaina e ia mo tatou i le ia puipui o lona lava tino lea. Mona ua ia te tatou le faitaulaga sili e pule i le fale o le Atua. Ua saunia Iesu le auala fou. Ua le toe faamoemoe oe ma au i se tagata. Our hope does not rely on people, does not depend on a person, on an organization. Ae fai mai le upu le Atua, ua saunia Iesu Keriso le auala fou, le ala fou mo oe ma au. Ae faafofoga i le fuaiupu lea e maua ai tatou vaega muamua, inā tatou faalatalata atu ma le loto faamaoni i le faatuatua. Ua mautinoa lava o sausauina o tatou loto nai le manatu ifo ua leaga, Kae lea foi o tatou tino i le vai manino. O le mea muamua church, e finagalo le Atua faalatalata ia te ia with a true heart. A sincere heart. What does that mean? I vaai, faapei lou loto i le galuega le Atua. O lou auaunaga i le Atua, o vaega uma sa e faia mo le Atua i lena tausaga, se oo tausaga nei, Were you doing it with a sincere heart? Were you doing it with a true heart? Le mea na le finagalo ai le Atua ia te oe ma au, because afai e le sao tatou loto luma le Atua, e maimau tatou auaunaga. Le mafuaaga na, ua le taofi mau le tagata i lana faamoemoe. Ona o lana auaunaga i le Atua, e le sincere, e le genuine, ai faatagata, ai faatagā, ai le sao. O isi taimi, e mafua ona fia galue le isi, e, le, e manao e toe i lalo le isi. Another person likes to serve is because how they portray themselves in front of people. E manao e viiga. A o le a silasila le Atua i le mafuaaga na fai e ia se mea mo le Atua. Faafofoga le upu le Atua. O oe foi Solomona e, lou atalii, ia e iloa e oe le Atua lou tama, ma auauna ia te ia ma le loto atoa, le loto atoa lea, fai mai le Faa-Peretania, a loyal heart, a willing mind. A loyal heart, a willing mind is important to serve the Lord because fai mai le mau, for the Lord searches all hearts and understands all the intents of the thoughts. Faafofoga. E le mafai na pepelo i le Atua. I mea tatou te faia, i upu tatou te tautala ai. O isi taimi, e saunoa mai le isi tagata, e pei o se gagana mai le lagi, pei o se agelu. I love you, brother. I love you, sister. I love you, Lord. A la silasila le Atua i lana loto, e le tonu, e le sao, e pepelo. A la silasila mai le Atua i le mafuaaga na fai e ia, na galue e ia mo le Atua, vaega uma sa faia i lana auaunaga. What was the intent of his heart? Was it genuine or was it not? Ae fai mai le upu le Atua, Afai te saili atu ia te ia, ona e maua ai lea o ia, ae afai e tuua o ia, ona tuulafoina lea o oe e ia e faavavau. Ona tāua ai ia te oe ma au lenei Sāpati, e toe mafaufau a oe ia te oe, toe mafaufau a au ia te au. Faafefea tatou auaunaga i le Atua? Let us serve the Lord with a true, sincere, genuine heart. That way, e taofi mau tatou i le faamoemoe i le Atua. Vaega lona lua, faafofoga i le fuaiupu 24. Ia tatou manatunatu foi le tasi i le tasi, ina ia tau faatupu ai le alofa ma galuega lelei. Aua le lafoina le faapotopotoga o i tatou, pei o le masani o isi, a ia femafanafanaa'i, ia atili ai foi ona faapea, ina ua outou iloa o le aso o lo o tau lata mai. O le vaega lona lua, afai ua e taofi mau i le faamoemoe, faaaoga lenei taimi, ia avea lenei tausaga sister, o se tausaga ua faatupu e tatou le alofa le tasi i le tasi. Ia faatupu le alofa ma galuega lelei. Faa-Peretania, provoke one another to love and good works. Vai. Have you provoked your brother? Have you inspired one another to serve the Lord with love, to do good works for the Lord? Po na le faaoso oe le isa, le ita, le misa, le le fiafia, atili ai na le fia lotu ai lou uso, atili ai na faavaivai i le isi. E faapei tatou loto luma le Atua. Lou vaega lenei tausaga, ia avea ma se auala e faatupu ai le alofa ma galuega lelei. Faafea, fai mai le fuaiupu 25, Aua, aua, aua le lafoaina le faapotopotoina o i tatou. Lona uiga, vaai, e le mafai na tau faatupu le alofa le tasi i le tasi i le galuega a le Atua pe afai o lo o lafoai oi le mafutaga o le auuso po o le au paia. O isi taimi, a loto lava le tagata e le lotu i le tamaga, a loto lava le tagata e tuai i le aogasa, e misi foi le Sapati, e misi le tuuau tapuga, e loto lava le tagata e nofo i le fale. E a? Ua lafoai e ia le avanoa e mafuta ma le au paia. E a? E tau faatupu ai le alofa ma galuega lelei le tasi i le tasi. Ae a? Faafofoga le fuaiupu 26. Auā afai tatou te agasala ma le loto i ai pe a uma ona talia le malamalama o le upu moni, ua le toe lava se taulaga mo agasala. What is the relationship? Verse 26 and 25. 25, the assembling of the saints. 26, if you will to sin, no more offering for forgiveness. Si faafofoga. A masani oe, if you get used to staying away from where the saints are gathered to serve the Lord, te iloa, e iu lava na e tumau e tua. E iu lava na le toe lotu ma faavaivai oe. E a? Ua le taofi mau i le faamoemoe, ae ua mumulu atu lou faamoemoe ia te oe. Aisea? Ua loto lava oe i ai. Ua filifili lava oe e tuumamao. E faigofie foi na osofai Satani le tagata o lea tuumamao mai le upu moni. Le mea o lo o i ai le au paia le Ekalesia le Atua, faigata na osofai i le fili. But if you stand away and keep away, easy for Satan to attack you and keep you away. 27. Na o le faatali ma le matau tele i le faasala ma le toasā e mumu e susunu ai i e o tetee atu. Lona uiga, ua atili ai na le toe i ai se faamoemoe. Vaai, a leai loa se faamoemoe, ua le toe i ai foi se aoga. Faigofie lava na e give up. A o lenei tausaga ua aumai le Atua ia tatou le galuega aoao Samoa Tutoatasi, avea ma se auala e tau faatupu ai le alofa ma galuega lelei i le galuega a le Atua. Fuaiupu 28 seia oo i le 31. O le na faaleaogaina le Tulafono a Mose, na oti o ia le mau a toalua, po le toatolu, ua le alofagia. Pe ni fa outou i le sili o le mamafa o le taui, e tautauina ai le ua soli le alo o le Atua, ma ua tau le paiaina e ia le toto o le feagaiga, na faapaia ai o ia, ma ua upu leaga i le agaga o le alofa tunoa. Ua faamanatu le aposetolo ia te oe ma au lenei, le upu le Atua lenei Sapati ia te oe ma au. O aso ia sa i ai Tulafono Mose e faamasino ai le nuu a le Atua. Peitai ua tatala e le Atua le avanoa le ala fou. Ua tatou ola ma ua e soifua le alofa tunoa. Ua le toe i ai ni Tulafono Mose, ua le toe i ai se faamasino, e le pule se isi i tatou faamoemoe po tatou faaulutaga. A o le a? A o le faamasinoga, o le Atua na te faia. You see, when you understand how faithful God is and you trust and you believe, you also have a peace of mind because God is the one who will judge us. Ua faafofoga i le taua o le vaega lena. O lou auaunaga i le Atua in our service to the Lord, only God can judge you. So why worry? Le a le mea mamafa i lou mafaufau le isi tagata? Te ua le fiafia lea, te ua le malie lea i lou vaega i le galuega a le Atua. Fine. Tuu i le Atua. O ia na te faamasino tatou, auā ua tatou iloa lea na fetalaia mai, o lo o faapea mai le Alii, o ia te au le taui ma sui, ou te taui atu i le ma lea e faamasino e le Alii lona lava nuu. Say amen. Isaia 33 fuaiupu 22, Aua o Ieova lo tatou faamasino ia, o Ieova lo tatou faitulafono, o Ieova o lo tatou tupu, o ia lava e faaola ia te tatou. E toatasi lava le faitulafono na te mafaia ona faaola ma fasioti. O ai ea oe e te faamasino i se tasi? Aua ne i avea lenei tausaga e te faamasino ai lou uso. Aua e te faamasino foi le aufaigaluega a le Atua. O isi taimi, ua e faamasino lou taitai. Ai faafofoga mai. A oo loa na e masalosalo i lou taitai, a oo loa ua e manatu e faamasino lou leader, o i ina ua tau atu ia te oe, ua le taofi mau oe i le faamoemoe. Aisea? Ua e le tuu i le Atua. Vaai tatou, lau uso, lau uo i le galuega a le Atua. Ua valaauina e le Atua tatou e fai lana galuega. O isi tatou ua taitai, a o le toatele o tatou o le lagolago. E faamasino le Atua tatou e tusa ma le valaau o le Atua iā tatou. Taua saunoaga a tatou Taitai Aoao. E tele taimi e saunoa mai, e faamasino le Atua oe i lou lagolago, i lou support. Ekalesia le Atua. Faafea oe i lou Matagaluega? Faafea oe i lou Ekalesia? Ae a au i le mea ua tofia le Atua? E faamasino le Atua tatou. O le vaega mulimuli, ou te manao faitau le fuaiupu 32 seia oo i le faaiuga. Ina ua faia outou ma mataaga i upu faifai ma puapuaga tasi lea mea, i le ma lenei, ina ua faatasia outou ma e na faapeaina. Ua na outou alofa mai i ou noanoataga, ma outou onosai le vetega, o a outou oloa ma le olioli ua iloa outou, ua ia te outou lea oloa i le lagi e sili ona lelei ma le tumau. Say amen. O le mea lea, aua le lafuai o outou faamalosi, ua i ai le taui tele. Mea mulimuli, le Ekalesia le Atua. Faamalosi! Faamalosi! Faamalosi oe! Ua tatou i ai i le tausaga fou. 2023. Tatou faalogo seminar o tatou taitai aoao. Ua le toe i ai se taimi e faavaivai ai le tasi. Ua le toe i ai se taimi e faamasino oe lou uso. Ua le toe i ai se taimi e misa ai. A o le avanoa nei ua e maua, o oe ma au le galuega a le Atua lenei Sapati, uso, faamalosi. Ua i ai le taui tele. Auā ua aoga ia te outou le onosai, ina ia maua e outou le mea na folafolaina. Pe a uma ona faia outou le finagalo o le Atua, auā e toeitiiti itiiti lava ona oo mai ai lea o le maliu mai, e le faatuai mai lava, ae ola le amiotonu i le faatuatua, i le ma lea, a toomuli, e le fiafia lava lou loto ia te ia. A o tatou e le ni e toomuli i le malaia, ae faatuatua e ola ai le agaga. Ioe, le Ekalesia le Atua lenei Sapati, faamalosi. Aua le lafoai lou confidence. Aua tatou te give up. O le a le mea ua faataga e le Atua le amataga o lenei tausaga? Ia tatou faamalosi. Vaega lea te manao faaiu ai le faamalosi lenei Sapati. Oh, how privileged we are that we may come to Jesus just as we are and cast ourselves upon his love. We have no hope but in Jesus. He alone can reach us with his hand to lift us up out of the depths of discouragement, hopelessness, and place our feet upon the rock. Although the human soul may cling to Jesus with all the desperate sense of his great need, Jesus will cling to the souls bought by his own blood with a firmer grasp than the sinner clings to him. Faafofoga le vaega na. Taofi e pipii iā tatou iā Iesu, ae e malosi atu le taofi o Iesu iā tatou. He's holding on to us. Why? Because he purchased us. Na faatauina e ia tatou i lona lava toto. Le mafuaaga na le Ekalesia le Atua lenei Sapati. Ua faamanatu le feau ia te oe ma au lenei Sapati. E faamaoni le Atua na taofi mau i le faamoemoe ona o Iesu. Amene. O le a ou saunia se tatou talo. Faafetai Iesu, viia lava lou fio i lou Afioga Paia, i lou upu sa matou maua, e faamalosia ai matou uma lava. Faamolemole, avea le fatu ua lulu atu i lenei itula, se auala e faamausali ai matou faamoemoe ia te oe, matou sauni mo le la aso e te afio mai. Faamanuia i lou Ekalesia, si matou Taitai Aoao ma le Komiti Aoao, le galuega aoao Samoa Tutoatasi, ona lou Suafa pele Iesu.